Ааспыт үйэ аҕыонус сылларыгар чөчүөккэни көрбүппүн кэпсээн эрэбин. Оччолорго саҥа аармыйаттан кэлбит кэмим этэ. Күһүөрү Майаттан Томторго куобах күрэҕэр барыстым. Кырдьаҕас ыалга түстүм. Кинилэр урукку туруорбах саха балаҕаныгар олороллоро. Дьиэбит таракаана олустаата диэн олорбут дьиэлэрин кыһын тоҥороору оҥосто сылдьаллара. Киэһэ аһаан-сиэн, ону-маны сэһэргэһэ түһэн баран утуйардыы оҥостон сыттыбыт. Миэхэ кэлбит ыалдьыкка аан таһыгар наара ороҥҥо баарыгар таҥас бэлэмнээн биэрдилэр. Былыргы көмүлүөк оһохтоохтор. Оһох умайан сырдьыгыныырын көрө сытан күнүскү сылаам таайан утуйан бардым. Арай түүн ортото туох эрэ тыаһырыттан уһукта биэрдим. Биир кыра оҕо аттыбар кэлэн ачыкыбын тутан турар эбит. Наарам хаачырҕаабытыгар эргиллэ биэрбитэ доҕоор, кип-кирдээх сирэйдээх, тыртыбыт таҥастаах, киһи диэҕи киһи буолбатахха дылы, кыыл диэҕи кыылга маарыннаабат, оҕоҕо майгынныыр быһыылаах-таһаалаах, дьүһүннээх-бодолоох, түүлээх харамай турар эбит. Мин оччолооҕу көрөөт часкыйан баран таһырдьа ыстанным. Ол харамайым эмиэ куһаҕан баҕайытык часкыйаат оһох диэки сүүрдэ. Таһырдьа тахсан өлө куттанан турдахпына, дьиэлээх эмээхсин ыҥыран ылла. Балаҕаҥҥа киирэн уоскуйан син бэттэх кэллим. Эмээхсин оһоҕун уотун көдьүтэн эбии мас бырахта уонна кыһыл арыгы ылан иһигэр тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу уокка ыста. Аттыбар кэлэн «Оһоххун аһаппатаххын, ол иһин чөчүөккэ дьээбэлээбит, куттаныма» диэтэ. Инньэ гынан чөчүөккэ илэ-чахчы баарын онно көрөммүн итэҕэйбитим.